Сурташ, уггар чӀогӀа сурташ тӀехь болх беш бу шуна и сихьарш, сахьарш. Сурташ хьала а оьхкина Ӏаш ву ша верриг. WhatsApp заставкаш тӀе а тӀехь, берийн тӀехь сурташ хьан тӀе а оьхкина. Ца кхоьру хьо, субхьаналлахӀ, сахьир ван а веана, оцу сахьаре хьан сурт дӀа а делла хьан берашна, и хьайна сихьр дарна ца кхоьру хьо? Аллаху акбар. ДӀабахана болуш болу нах кхийрина болу сихьр хьо кхоьруш вац вай? Иза жахӀлал ю иза, жахӀлал бохург ду. Ца хаар ду иза, цуьнгахь кхерам буй ца хаар ду иза. Хьан тӀе хьожа бер хазал дала долуш долу бер хуьлу масал дӀахӀоттой. «Ал-Ӏайну хьакъ» ма аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрг хьакъ ду шуна, бӀаьрг хуьлуш бу шуна аьлла. ТӀаккха ваха а вахана, цхьаъ хьожа цуьнга, цхьа безам боцуш верг, хьан бере масала. ТӀаккха хьан бер цомгуш хуьлу, доьлхуш хуьлу, цхьа а бахьана доцуш, доьлхуш карадо хьуна, цхьа а бахьана доцуш, дагардале карадо хьуна, и хӀун ду, шадерг бӀаьрг бу иза. Оцу сихьрах, бӀаьргах вай лар ца далар ду иза. Вай оьхьаздийлар ду иза оцу хӀуманех. Цундела, лераме бусалба нах, اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера, оцу сихьр тӀебоьдуш болчу некъах ларло.